de, parski se exsepsionel ki nou trouv ena kat bebe. Nou bien kontan osi ki le trwa bebe, donk, finn fini sorti sou le ventilator. E la dernier, dapre lavi de bann medsin, donk, tre biento, li osi, li pou sorti sou le ventilator. Bon, odela de sa, nou kone ki kat bebe, li pa fasil an term de tou bann depans ki ena. Nou deza ena enn skim kot, donk, dan ka sa bann paran la, trwa bebe pou elizib pou enn soutien finansie de 2500 roupi par mwa pou enn period de 2 an. La, gouvernman pran la desizion ki, biensir, nou donn enn sipor a katriem bebe la osi, parey. E osi, gouvernman pe fer enn donasion de 200 000 roupi inisialman, donk pou soutenir lafami dan so bann demars, dan so bann bezwin. E nou fer enn apel osi a bann konpagni, a bann antrepriz, pou zot osi, zot aport zot kontribision, aport enn sipor, donk, a lafami, pou zot kapav fer zot bann depans ki bizin, e mo krwar tou dimoun kone osi ki manier, kanmem gouvernman, nou pe pran tan de mezir, hein, pou kouma bann zanfan kapav grandi dan bann meyer kondision, soulaz, biensir, le fardo de bann fami.